Minu nimi on Siret Räämet, olen 21-aastane. Floras olen mänginud 11 aastat ning mängin keskkaitses. Jalgpalli mängimist alustasin 10-aastaselt ja peamiselt sellepärast, et minu vend mängis ka jalgpalli. Et koos temaga olin varasemalt ka mänginud, et peamiselt siis ma mängisin tal väravas, et tema sai siis väraval peale lüüa. Ja ma olengi mänginud ainult Floras. Ma arvan, et kõige meeldejäävam hetk, mis on olnud mul Floraga, on esimene meistritiitel. Et enne seda olime me nii kõvasti teinud tööd ja siis lõpuks näha seda tulemust, et see oli selline päris tore tunne. Ja kindlasti oli ka esimene Champions League, mis me mängisime siin samas Ale Kokk Areenal. Et seal sai tunda reaalselt kõike emotsioone, nii rõõmu kui ka siis väga tugevat kurbust. Vabal ajal ma nii väga pingsalt jalgpalli ei jälgi, et jälgin Eesti liigat siin, meeste oma. Ja ka koondiste mänge kindlasti. Ja lisaks sellele hoian tegelikult põhjalt ka Itaalias AC Milanile, kes on siis olnud tegelikult päris ammusest ajast ma üks niisuguseid lemmikuid klubisi. Ja praegu see nii on siis natuke südames mul. Ma arvan, et me oleme võistkonnana see aasta, see hooaeg olnud üsna niisugused natuke ebastabiilsed, et meid on olnud nii vigastustega probleeme ja võistkond on tulnud ka uusi nii-öelda noormängeid. Et sellist ühtset kokkumängu on olnud raske leida. Aga sellegi poolest ma arvan, et me oleme väga hästi tulnud toime sellega, et mängida mingil positsioonil, mis ei ole nii-öelda loomulik mõnele mängijale. Ja ma arvan, et selle poolest, arvestades seda asjaolu, me ikkagi oleme tublid olnud, aga alati saaks natuke paremini. Enda hooaja võtaksin praegu kokku nii, et olen leidnud taas mängurütmi ülesse pärast seda aastas pausi, mis mul oli. Ja ma arvan, et isegi päris palju juurde pannud võrreldes sellega, mis oli siis enne seda vigastust. Seega ütleme nii, et olen üsna rahul, aga alati tahaks natuke paremini. Selleks ajaks ma seadsin eesmärgiks kindlasti selle, et taas hakata mänguminuteid koguma ja pisida siis sooja vältel ka terve. Aga lisaks nendele olen alati seadnud nii-öelda hooaja vältel siis väikesed eesmärke, et mängudes, kas siis kuidagi mängu lugemist või siis selliseid palliga mingid nüantse, et mida paremaks saada, mis ma ise tunnen, et kus ma võiksin juurde panna, mida on treenerid välja toonud, et sellised väikesed eesmärgid on nii-öelda mul alati ees. Naiskonna siseenergia praegu on päris toetav, et üksteise jaoks ollakse nagu trennides ja ka väljakul olemas ja kui kellelgi midagi ei tule välja, siis räägitakse, antakse nõu, surutakse veidi tagant. Ja kui midagi tuleb hästi välja, et siis nagu antakse aga kiidusõnad. Et ma arvan, et praegu oleme leidnud niisuguse hea hingamise. Ja tulev mäng homme ei ole kindlasti päris tavaline liigamäng. Et mängijad teavad, et see mäng on küllaltki oluline. Ja selles nii-öelda sõltub siis, kes võidab meistritiitli. Ma arvan, et võistkonnana me oleme selleks piisavalt motiveeritud. Oleme teinud ka nii-öelda järeldused, et mida me saame parandada oma mängus, kus juurde panna. Millal peame nii-öelda veidi külma pead säilitama ja korra aja maha võtma. Et ma arvan, et me oleme homseks mänguks väga valmis. Yay!